Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Hadis 236, mơ̆ng hơtôm-hơtôm hadis kơm tia ti dalam kitab Riyadhus Shalihin. Wa an Anas radhiyallahu anhu, anin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Muttafaqun alaih. Tian mơ̆ng Anas radhiyallahu anhu. Mơ̆ tê čă kâo, kưn hai Anas bin Malik năn. Ñu năn yơh Anas bin Malik Al-Khazraji Al-Ansari. Kăt čơgang kông pơmra Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam rơyă pêl 10 thŭn. Nah, kăt čơng čơgang kông pơmra Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam 10 thŭn, makna ñu sehingga Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo wafat. Ăm lŏng pêl kăt pơmra Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam năn, kăt đail nơ čô ruôm msuh hŏng Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam tơpăn măng. Tian hơtai mơ̆ng Nabi tê Muhammad sallallahu alaihi wasallam hâo wafat ploh nao, tŏ ti zaman Khalifah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, đa či khalifah ti tua sơmngăp agang Islam. Tŏ ti zaman Khalifah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, kăt hâo plah ti lŭm nâu mơ̆ng Madinah, nơ tŏ plai atau nơ tŏ ti krong Al-Basrah, lơkơ Iraq gơl gai ni. Tian tia gang, nah, riwayat hadis mơ̆ng kăt năn sơmnuôn 2286 hadis. Tian kăt wafat tŏ ti krong Al-Basrah thŭn 93. Kăt yơh či sahabah kông wafat hơtai gang pơpih tŏ ti krong Al-Basrah năn. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, mơ̆ng Nabi sallallahu alaihi wasallam kăt hâo bersabda lai, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Sa agang lăm čơmnam phung hơ năn, iman rơbŏh ñu ka kơnŏp sempurna ôh, sehingga ñu gơnăm bơai ka hơtian ñu, yua ka hơkĕ kông ñu gơnăm sơmngăp gŭp ñu. Hadis ni muttafaqun alaih. Yua lĕ yua năn, ti dalam hadis ni, gơ̆ ƀuh lai, sa agang năn iman rơbŏh ñu hâo ka kơnŏp sempurna ôh, mliêng kăn ta syarat ni. Hơkĕ syarat năn, hơkĕ lăk khăn năn, ñu năn yơh, neh, sơpĕ-pĕ ñu djŏ gơnăm bơai ka hơtian ñu, yua ka ñu gơnăm sơmngăp gŭp ñu mơ̆ng pŭ siam năn. Tian ñu djŏ pơmoh bơai ka hơtian ñu, yua ka ñu pơmoh, yua ka hơkĕ kông ñu pơmoh sơmngăp gŭp ñu. Yua lĕ ñu ngă hâo, yua syarat ni, yua lăk khăn ni, sŏm ñu čơng čơgang kông hâo iman, kông kơnŏp sempurna. Hadha huwal mu'min al-haqqa. Hơpin lai kăt hâo syarat yua ni, Kơt hâo lĕ khăn yâo ni, maka ñu yơh či agang kông hâo iman, kông kơnŏp năn. Agang Islam năn. Hơpian lai ñu gŏp an hơtian Islam ñu. Hŏng rơbiêp gŏp an yâo ni, makna ñu, ñu gơnăm brei kơ hơtian ñu, yâo kơ hơkĕ kông ñu gơnăm. Nă, ôn tŏ gŭp ñu mơ̆ng pŭ siam năn, tian ñu pơmoh. Nă, brei kơ hơtian ñu, yâo kơ hơkĕ kông ñu pơmoh pă gŭp ñu, maka yah lĕ yơh ñu tŏ gŏp an, ñu tŏ mơyŭt hơtian Islam ñu yâo ni. فإنه لا يمكن, maka sơpĕ-pĕ ñu, ñu ti hâo ach ôh nao ƀok prah hơtian ñu. Tian ñu ti hâo ach ôh nao lao tal hơtian ñu. Tian sơpĕ-pĕ ñu ti hâo ach ôh ƀăm piên nao ti ngŏ hơtian ñu. Hơpian lai ñu gơnăm brei kơ hơtian ñu, yâo kơ hơkĕ kông ñu gơnăm sơmrăp gŭp ñu, ñu pơmoh brei kơ hơtian ñu, yâo kơ ñu pơmoh sơmrăp gŭp ñu, tentu ñu hâo ƀok prah hơtian Islam ñu ôh. Tentu ñu hâo lao tal hơtian Islam ñu ôh. Tentu ñu ti hâo ƀăm piên nao ti ngŏ hơtian Islam ñu ôh. Nă, oleh yua năn, mơi tơrai chiă kâo ôp rôm gŭm tơrai. Nă, brei gơnăm tal hơtian Islam tơrai. Nă, yâo kơ hơkĕ kông tơrai gơnăm sơmrăp gŭp tơrai. Mơi tơrai chiă kâo ôp rôm gŭm tơrai, brei pơmoh hơkĕ, brei kơ hơtian tơrai yâo kơ hơkĕ kông tơrai pơmoh sơmrăp gŭm tơrai. Ôn tŏ kơ, ôn tŏ brei tơrai ni jing jơgang kông hâo iman kơnŏp sempurna. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.